Takulandirani ku uthenga wabwino ndi wokoma kuposa momwe muganizira. Mutu 14 Khristu apangidwa temberero. Pachiyambi Mulungu adalenga munthu wabwino. Munthu sadapasidwe mwayi woti adziwe ngati ayenera kulengedwa abwino ndi ogwirizana ndi Mulungu, kapena oyipa ndi kulekana ndi Mulungu. Mulungu ndi amene anamusankha. Koma panali kale pa nthawiyo njira ziwiri m'chilengedwe chonse, zabwino ndi zoyipa, moyo ndi Mulungu ndi moyo wopanda Mulungu. N'chifukwa chiyani sanapase munthu mwayi wosankha, popeza kuti Mulungu amakhulupirira ufulu ndipo amakhulupirira kuchita zinthu mwachilungamo? Ichi chinali kususana kwa Satana. Ngati Mulungu anali wachilungamo, ndipo pali mafilosofi awiri osusana amene ali m'chilengedwe chonse, n'chifukwa chiyani Mulungu sanalole kuti munthu asankhe njira imene akufuna? Chifukwa chiyani Mulungu sanapase munthu mwayi wosankha kuti asankhe yekha? Kusankha kwa ulere. Icho ndicho chifukwa chimene Mulungu anayika mtengo uja m'mundamo. Kunali kuwapasa ufulu wosankha kulekana ndi Mulungu ngati zimene amafuna. Mulungu anali atawalenga kale abwino. Tsopano iye anayenera kuwapasa mwayi wosankha choyipa ngati ichi ndi chimene iwo akufuna. Pamene tikulingalira zimenezi, timazindikira kuti mkangano onsewo wazikidwa pa mfundo ya ufulu wosankha. Chifukwa chakuti Mulungu ndi Mulungu amene sadzalamulira malo amene iye safunidwa. Ichi ndi chifukwa chake Mulungu anapasa munthu ufulu wosankha. Mwatsoka munthu anagwiritsa ntchito ufulu umenewu kudziyika yekha kumbali ya Satana. Tsopano ngati munthu akanati abwererenso kwa Mulungu, kunayenera kukhala pa maziko akusankha kwa ufulu. Mulungu sakanatha kusokoneza pamene munthu adalowa kumbali yoyipa. Anali munthu amene anasankha mwa ufulu kukhalapo, ndipo Mulungu anayenera kulemekeza chosankha chimenecho. Mulungu ankafuna kupulumutsa munthu, koma sakanatha kusokoneza munthu kumbali imeneyo popanda kuphwanya ufulu wa munthu wosankha. Komabe tsopano munthu anali mu mavuto lalikulu, chifukwa pa udindo umenewu sakanatha kusankha kubwerera kwa Mulungu. Adalowa mbali yoyipayo, kunali kosatheka kuti munthu abwerere m'mbuyo. Chifukwa chiyani izi zinali choncho? Chifukwa chakuti pamene munthu anasankha kupatukana ndi Mulungu, Mulungu analibenso kuyenera kwa kusonkhezera munthu kupyolera mwa Mzimu wake woyera. Iye analibe ufulu wochondolera munthu ndi kumusogolera iye kulapa, pakuti kunali mwakusankha kwa munthu kuti iye analekanisidwa ndi Mulungu. Komabe popanda chisonkhezero cha Mzimu wa Mulungu, palibe wochimwa amene angafike kwa Mulungu. Malingaliro athupi ndi udani ndi Mulungu, alibe chikhumbo cha Mulungu. Anthu anali adani a Mulungu ndipo analibe chikhumbo chothawa udindowo. Ufulu wosankha unali utamasula munthu ku ulamuliro wa Mulungu, koma tsopano ufulu wakudzisankhira unamusunga m'malo amene anali kapolo, ndipo Mulungu sakanatha kusokoneza. Mulungu anayenera kubweretsanso moyo wake mu mtsinje wa moyo wa munthu mwakusankha kwa munthu, popanda kugonjetsa ufulu wa munthu. Koma munthu akugwa sangasankhe Mulungu. Chotero njira yokhayo imene Mulungu akanachitira zimenezi inali mwakutumiza mwana wake kudzakhala munthu ndi kupanga chosankha m'malo mwa anthu. Chonde kumbukirani kuti tikuziyang'ana mlingaliro la vuto lenileni la anthu, monga mmene anthu akanakhalira popanda kulowerapo kwa Khristu. Izi ndi zenizeni. Izi ndi zomwe zidachitikira anthu. Tinasankha kuziyika mdzenje osadziwa zomwe tikuchita, ndipo titafika kumeneko sitinathe kutuluka. Munthu anasankha uchimo mwaufulu, ndipo tsopano munthu anayenera kubwerera mwakufuna kwake, koma zinali zosatheka. Mmodzi m'malo mwa onse. Mwina wina anganene kuti si bwino kuti Adamu asankhe zochita nkuvutika chifukwa cha zimenezi. Koma kodi ndi nkhani ya chilungamo? Ngati ndichita zina zake ndipo woweruza aweruza mwana wanga, ndiko kusalungama. Koma ngati ndichita china chake ndipo zotsatira zake zikupita kwa mwana wanga, kuti si chisalungamo,
ndiye kuti moyo ulidi. Si vuto la wina, ndi momwe chilengedwe chimagwirira ntchito. Zotsatira zake zimapitirira, zomwe zimakhuza mwachibadwa ngakhale omwe alibe mlandu. Ndi momwe chilengedwe chimagwirira ntchito. Mulungu salowerera ndi kusokoneza zotsatira ngakhale kuti amakhululukira. Chotero Adamu anabweretsa zotulukapo zimenezi pa anthu onse. Pamene anawabweretsa iwo pa anthu, panalibe njira imene Adamu akanatha kuwabweza iwo, chifukwa tsopano munthu uyu anali kumbali yoyipa, ndipo iye analibe mphamvu yobwerera kumbali yabwino. Chotero moyo uliwonse umene unabadwa kuchokera kwa moyo wa Adamu kumbali yoyipa iyi unaweruzidwa ku imfa yamuyaya yolekanisidwa ndi Mulungu. Icho chinali chenicheni. Kodi Mulungu anayenera kuchita chiyani? Ngati Mulungu akanatha kupeza munthu mmodzi yekha amene akanatha kusankha kubwerera kumbali yabwino, Mulungu akanatha kupeza njira yopulumutsira munthu mmodzi. Ngati pakanapezeka munthu mmodzi amene amakonda Mulungu, ndiye kuti moyo wa munthu ukanabwezedwa kumalo ogwirizana ndi Mulungu. Mmoyo umodzi umenewo temberero likanathyoledwa. Nzoona kuti sizingathetse vutoli mokwanira, chifukwa ngati munthu mmodzi atabwerera, munthu mmodziyo akanangodzibweretsanso. Koma tiye tiyambe ndi zinthu zoyamba, ziyeneretso za mpulumutsi. Tiye tifunse, kodi zinali zotheka kuti temberero liphwanyidwe? Kodi Mulungu anakonza njira yoti temberero liphwanyidwe kwa munthu mmodzi? Kodi munthu mmodzi ameneyo akanayenera kuchita chiyani kuti aphwanye temberero? Choyamba, ayenera kukhala ndi thanzi labwino. Iye anayenera kukhala munthu amene anali wabwino mwa iye mwini, mwachibadwa osati mwakungoyanjana ndi Mulungu. Chifukwa chiyani zili choncho? Chifukwa chikhalidwe cha temberero ndicho kulekana ndi Mulungu, ndipo chosalira chake ndi chakuti amene ali pansi pake ndi woyipa kotheratu, osakhoza kusankha chabwino kapena kusankha Mulungu. Chotero ngati aliyense wa temberero ali wokhoza kusankhabe Mulungu, zikanatheka kokha ngati munthuyo akanakhalabe munthu wabwino pamene iye anali olekanisidwabe ndi Mulungu. Koma ndani angalekanisidwe ndi Mulungu nkukhalabe wabwino? Pali munthu mmodzi yekha mchilengedwe chonse amene anayenerera. Munthu ameneyi ndi munthu wofanana ndi Mulungu. Ndithudi, munthu ameneyi ndi mwana wa Mulungu. Yesu akhoza kupatulidwa ndi Mulungu, komabe anakhalabe wabwino, chifukwa iye ndi mwana wobadwa yekha wa Mulungu, wachikhalidwe chofanana ndi Mulungu. Yesu pokhala wa Mulungu ndi wabwino mwa iye mwini. Ngakhale kuti umunthu unalephera mu Edeni, umunthu wa umunthu pamodzi ndi umulungu ukhoza kupambana ngakhale pamene mzimu wa Mulungu utachotsedwa. Kodi ndi ziyeneretso zina ziti zimene Yesu anafunikira kukhala nazo kuti abwezeretse anthu? Chabwino, iye akanafunikanso kukhala munthu. Kodi anayenera kukhala munthu otani? Iye anafunikira kukhala munthu wa mtundu wochimwa, kuvutika ndi ziyambukiro zonse zimene zinadza pa munthu pamene anasankha kudziyimira payekha kwa Mulungu. Koma koposa izi, iye anayenera kukhala munthu pansi pa temberero, ndipo mkhalidwe wakugwawo pamene analekanisidwa ndi Mulungu, iye anayenera kupambana pakubwerera kwa Mulungu. Palibe wina mchilengedwe chonse amene angachite zimenezi, ngakhale munthu kapena mngelo. Chifukwa chokha chimene Yesu akanapambana kubwerera kwa Mulungu atapatukana kotheratu ndi iye chinali chakuti mwa iye anali ndi mbali imodzi ya moyo imene inamtheketsa kuswa temberero. Chinthu chatsopano ichi chomwe sichinakhalepo m'mbuyo mwa anthu chinali gawo la chaumulungu. Zikomo Mulungu chifukwa cha Yesu. Mulungu mwini wake sakanakhoza kuchita izo, pakuti iye sakanakhoza kulekanisidwa kwa iye mwini. Iye sakanakhoza kutenga temberero. Palibe wina akanakhoza kuchita izo. Zimenezi zikundisimikiziranso kuti Yesu ni mwana weniweni wa Mulungu.
choonadi chakuti Yesu anayenera kukhala munthu pansi pa zotsatira zakugwa ndi choonadi chotheratu, koma tisakane choonadi china chakuti iye analinso Mulungu kotheratu. Zinthu zonsezi ziyenera kukhala zoona zomwenereza Khristu. Tiye tione zonsezi kuchokera ku zomwe Baibulo likutiuza. Khristu anali wa Mulungu, Yohane 1:14, 1 Yohane 1:1-2. B. Kotero Khristu anali wabwino mwa yekha, Luka 1:35. C. Anatenga chikhalidwe chakugwa cha munthu, Agalatiya 4:4, Ahebri 2:16, Aroma 8:3. D. Anasenza machimo athu pa mtengo, 1 Petro 2:24. E. Anapangidwa kukhala tchimo pa mtanda, 2 Akorinto 5:21. F. Anapangidwa temberero pa mtengo, Agalatiya 3:13. G. Anatembereredwa ndi Mulungu pa mtanda, Deuteronomy 21:23. H. Analekanisidwa ndi Mulungu pa mtanda, Mateyu 27:46. I. Anasutsa tchimo mu thupi lakugwa, Aroma 8:3. Khristu apangidwa temberero. Yesu anabwera pa dziko lapansi pano, ndipo Baibulo limati iye anakhala temberero chifukwa cha ife. Koma kodi iye anakhala temberero kuti? Panali pa mtengo. Wotembereredwa aliyense wopachikidwa pa mtengo, Agalatiya 3:13. Ena amakhulupirira kuti Yesu anatenga temberero kuchokera pamene anabadwa, ndipo temberero limeneli linali ndi thupi lochimwa limene iye anatenga. Koma izi si zimene Baibulo limanena. Pa 1 Petro 2:24 tikuwuzidwa kuti iye anasenza machimo athu mu thupi lake pa mtengo. Panali pa mtengo pamene anapangidwa temberero. Kumbukirani zimene tidapeza poyamba, kuti temberero ndi zotsatira zake, ndipo pamenepa zotsatira zake zinali kulekanisidwa kotheratu ndi Mulungu. Pamene Paulo ananena kuti wotembereredwa aliyense wopachikidwa pa mtengo, iye anatenga mawu pa Deuteronomy 21:23 omwe amati mtembo wake usakhale pa mtengopo usiku wonse, koma uziwuyika tsiku lomwelo, pakuti wopachikidwa wotembereredwa ndi Mulungu, kuti lisadetsedwe dziko lako limene Yehova Mulungu wako akupasa iwe likhale cholowa chako. Deuteronomy 21:23. Kodi nzoonadi kuti munthu aliyense amene anapachikidwa pa mtengo anatembereredwa ndi Mulungu? Ayi, si choncho. Pali anthu ambiri omwe adapachikidwa molakwika, omwe analibe mlandu omwe adapalamula. Ndiye kodi vesi likutanthauza chiyani? Zona zake nzakuti vesi limeneli limakamba paderadera za Khristu, ulosi wa zomwe zidzamuchitikire iye. Taonani zimene vesi likunena: wopachikidwa ndi wotembereredwa ndi Mulungu. Munthu aliyense mchilengedwe chonse amene walekanisidwa ndi Mulungu ali pamenepo chifukwa cha kuzilekanitsa kwake mwadala, kapena monga mmene zinalili ndi anthu kulekanisidwa mwadala kwa Adamu. Mulungu sasankha kulekana ndi munthu aliyense, ndife amene timasankha kumusiya. Nthawi zonse ndi chikhumbo cha Mulungu kukhala nafe mosasamala kanthu za mikhalidwe yotani. Iyi ndi njira yachikondi. Komabe ponena za Khristu, tiye tione kuti ndi Mulungu amene anatemberera mwana wake. Kwa nthawi yoyamba mbiri yachilengedwe chonse, Mulungu anatemberera munthu. Iye anasankha kusiya munthu amene anafuna kukhalabe mwa iye. Umu ndi momwe zinayenera kukhalira. Ichi ndi chimene chipulumutso chathu chinatengera iye ndi mwana wake. Izi zikugwirizana ndi Yesaya 53 amene amatiwuza kuti tinamuyesa wokanthidwa ndi Mulungu ndi wozunzika.
Yehova anayika pa iye mphulupulu ya ife tonse. Kunamkomera Yehova kuti amvulaze. Yesaya 53 verse 4 ndi 6 kulekera 10. Mulungu anabweretsa zonsezi pa mwana wake. Iye anatembenukira kwa iye. Mwana wake amene sanaphwanye mbali iliyonse ya chilamulo anavutika pamene Mulungu anayika temberero la chilamulo pa iye, natembenuzira msana wake pa iye ndi kumusiya iye yekha mchilengedwe chonse. Mulungu analola mwana wake kukhala m'malo a chiopsezo choopsa pamene iye anachosa kukhalapo kwake kwa iye pa mtanda. Pa mtanda Mulungu anatembenuzira msana wake pa mwana wake, ndipo iye anasiyidwa yekha kuti apirire kukhala pansi pa mphamvu ndi ziwukiro za Satana, pamene analinso pansi pa kulemera ndi mphamvu ya temberero la anthu. Pamene kulekanitsidwa ndi Atate wake kunatha, Yesu anasokonezeka ndi kudabwa. Iye amene anali ndi unansi waukulu kwambiri ndi Atate wake wa umunthu aliyense mchilengedwe chonse, tsopano analibe ubwenzi umenewo, ndipo anawumva mozama kwambiri kuposa mmene tingamvetsesere. Ali mu mkhalidwe wododomesedwa umenewo, pamene anafuwula mopweteka kwambiri kuti, Mulungu wanga, Mulungu wanga, mwandisiyiranji ine? Mateyu 27 verse 46. Satana ayenera kuti anaganiza kuti izi ndizo ndapambana. Palibe munthu olekanitsidwa ndi Mulungu amene angathe kukhalabe okhulupirika ndi Mulungu. Ngakhale kuti ali mwana wa Mulungu, ali ndi malire ndi kufoka kwa umunthu, ndipo sikungatheke kwa iye kusankha njira ya Mulungu. Koma pa nthawiyo ufumu wa Satana unawonongedwa. Nthawi yomweyo mutu wake unaphwanyika. Yesu adasusa temberero la kulekanitsidwa linakakamiza onse amene anali pansi pake kuti asankhe okha osati Mulungu. Koma Yesu anakana. Monga munthu pansi pa mphamvu ya temberero, iye anati, ndasankha Mulungu, m'manja mwanu ndipereka mzimu wanga. Mitengo iwiri. Panali mitengo iwiri imene tsogolo la anthu linagamulidwa. Woyamba unali mtengo wa moyo, ndipo pamenepo Adamu adasankha imfa. Wachiwiri unali mtengo wakufa, ndipo kumeneko Khristu anasankha moyo. Mtanda unalidi mtengo wachiwiri wakudziwitsa chabwino ndi choyipa chachiwiri. Pamene Adamu anafika pa mtengo umene mtundu wa anthu unagulitsidwa ku ulamuliro wa uchimo, malowo anali paradizo, ndipo mikhalidwe yonse inali yangwiro. Adamu ndi malo ozungulira ake anali chithunzithunzi cha moyo ndi kukongola. Adamu anali ndi chisonkezero chonse chakutumikira ndi kumvera Mulungu kosatha. Pamene Yesu anafika pa mtengo wapaphiri, pamene choyikiridwiratu cha anthu chinalembedwanso, chinali malo oopsa ozingidwa ndi zizindikiro za imfa ndi kuvunda. Dzina lenileni la malowo linali loti Gologota, malo achigaza, chizindikiro cha anthu opanda moyo, opanda chiyembekezo, omwe Khristu ankayimira. Pa mtengo wa m'mundamo Satana anati, ngati simumvera Mulungu muzakhala ndi moyo kosatha. Pa mtengo wapaphiri iye anawuza Yesu kuti ngati mumvera Mulungu mudzafa mpaka kalekale. Adamu anamvera bodza, koma Khristu adakana. Kotero tsopano pa mtengo pali moyo wa umunthu momwe temberero lathyoledwa. Tiyamike Ambuye, pali moyo wa umunthu umene mphamvu za Satana sizimalamulira. Munthu mmodzi ndi mfulu, koma zikutikhuza bwanji tonsefe? Mzimu wopatsa moyo. Mofanana ndi mmene Adamu adapasira nake moyo wogonjetsedwa, woyipisidwa, munthu mmodzi ameneyo anafunika kupeza njira yopezera moyo wake wachipambano ndi kuwupereka kwa ena. Pa mfundo yomweyi yomwe anthu onse adayipisidwa nayo, munthu uyu adayenera kubweretsa umunthu. Ichi ndi chifukwa chake amatchedwa Adamu wotsiriza. 1 Korinto 15 verse 45. Khristu adagonjetsa temberero pa mtengowo,
ndi kupanga njira yoti munthu akhalenso ndi chiyanjano chobwezeresedwa ndi Mulungu, Mulungu anafunikira kupeza njira yolowetsamo moyo woomboledwa umenewo mwa ena ndi kuwapanga kukhala zolengedwa zatsopano. N'chifukwa chake kunali kufunika kuti Yesu abwerere kumwamba ndi kukapatsidwa ulemerero. Malingana ngati Yesu akanakhalabe thupi ndi mwazi chabe, sakanatha kupereka moyo kwa wina aliyense kupatula iye yekha. Anayenera kulandira mphamvu yopereka moyo wake kwa ena. Malemba amatiwuza kuti ndipo kotero kwalembedwa, munthu woyamba Adamu anakhala mzimu wa moyo. Adamu wotsiriza anapangidwa mzimu wopatsa moyo. 1 Korinto 15:45. Yesu anapangidwa kukhala mzimu wopatsa moyo. Ili ndi gawo limodzi lofunika kwambiri la moyo wa Khristu lomwe ambiri salimvetsetsa. Chimodzi mwa zifukwa zomwe choonadi ichi chaphimbidwa mu mdima ndi chakuti anthu ochepa amamvetsa kuti Mzimu Woyera ndi moyo weniweni wa Yesu Khristu, kuti pakulandira Mzimu Woyera anthu akulandira moyo weniweniwo wa Yesu. Moyo wa Yesu unali wopambana pa temberero, ndipo ndi moyo umene umagwirizanisidwa ndi moyo wa Mulungu. Pa Efeso 4:10 mtumwi Paulo anati, Yesu wotsikayo ali yemweyonso amene anakwera pamwamba pa miyamba yonse kuti akadzaze zinthu zonse. Efeso 4:10. N'chifukwa chiyani Yesu anabwerera kumwamba? Kuti iye adzaze zinthu zonse. Pamene anali pa dziko lapansi, Yesu anakhoza kudzaza munthu mmodzi, ndipo ameneyo anali iye mwini. Zinali zosatheka kwa iye pamene anali kukhala m'thupi lake pa dziko lapansi kudzaza wina aliyense ndi iye mwini. Anayenera kubwerera ndi kukalemekezedwa pamodzi ndi Atate kuti akathe kutenga moyo wake wachigonjetso ndi kuwupereka kwa aliyense wa ife. Tsopano onse amene adzakhulupirira mwa Mulungu ndi mphatso imene walipasa mwa mwana wake adzalandira moyo umenewo. Onse otero adzabadwadi mwatsopano. Mulungu alemekezeke chifukwa cha dongosololi. Khulupirirani. Ndipo monga mwa munthu mmodzi imfa inadza pa mtundu wonse wa anthu, momwemonso mwa munthu mmodzi moyo unadza pa mtundu wonse wa anthu, kuti onse amene adzakhulupirira adziwike. Ndi pamene ife tili lero. Tikamvetsetsa izi, tikhoza kuona kuti ndi tsoka lotani limene anthu amayesa kukhazikitsa dongosolo la chipulumutso pa maziko a ntchito za anthu. Ndi lingaliro lomvetsa chisoni komanso cholinga chosatheka. Munthu asanachite bwino ayambe alandira moyo, ndipo akalandira moyo adzachita zoyenera. Mulungu alithandize kumvetsetsa kukongola ndi kukwanira kwa zomwe watichitira kudzera mu moyo ndi imfa ya Khristu.